Пирӗн компанири радиовещани службишӗн паян пӗлтерӗшлӗ кун. Вести ФМ федераци каналӗпе пӗрремӗш хут республикӑри кӑларӑмсем янрама пуҫларӗҫ. Пирӗн ӗҫтешсем ахаль кунра 11, шӑматкунпа вырсарникун 10 хут эфира тухӗҫ. Тӗпрен илсен хыпарсен кӗске кӑларӑмӗсем пулӗҫ. Хыпарсем чи ҫӗннисем, чи пӗлтерӗшлисем, ҫивӗччисем, вӗсем пирӗн пурнӑҫпа ҫыхӑннисем, республика, Чӑваш Республикин тӗп хулин пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ, кунта пурӑнакан ҫынсене хумхантаракан ыйтусемпе ҫыхӑннӑ хыпарсем пулаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне канмалли кунсенче пӗр кӑларӑм 15 минутлӑ пулать, ӗҫлемелли кунсенче вара виҫӗ 15 минутлӑ кӑларӑм пулать. Унта тематикӑллӑ кӑларӑмсем пулаҫҫӗ, передачӑсем спорт, экономика, политика пурнӑҫӗ, обществӑлла пурнӑҫ, медицина ыйтӑвӗсем. Вести ФМ ҫӗршыври чи анлӑ сарӑлнӑ радиостанцисенчен пӗри. Ӑна 60 ытла хулара итлеме пулать. Шупашкар ҫак йышлӑ ҫемьере 62-мӗш. Пирӗн республикӑра ҫӗнӗ радиостанци Тӗп хулара, ун ҫывӑхӗнчи районсенче тата Ҫӗнӗ Шупашкарта 98,5 мегагерц хумсемпе эфира тухать. Ӑна радиоприемниксемпе ҫеҫ мар, онлайн мелӗпе компьютерпа, планшетпа тата телефонпа итлеме пулать. Водительсем те пӗр чӑрмавсӑр Раҫҫейри тата республикӑри хыпарсемпе паллашма пултараҫҫӗ.